Malo pito Dr. Bob Peru i mau inga ko ia. si a si i he ui le no kakai. Ko no whakafafunga i pe oi ui na whai eiki ko sesu Kristoki ki O mai e mo ui kakato i kai ngata piko e lau maari. Lau mo e sino. Body and soul ke mau kakato. Pe koi ai whaenga si a si, anu whatongi ai mamani, ke ne whaafafanga i lere e ki, e kai ke hao hao a mau pe, pe i e tau mua e henea e kau wholau koe ni, ke whaatapau i pe o ke i whai pe ai, tuko i si a si, ke whaapapau i o ku o mai e mo ui, o mai e ke ka kato, koe ne whatongi a koe whaka ai ai pe, for malo hi a pe kai, giving support and empowerment to God's people ke, ke langa hake mo ui ke ka kato.